Pa. Pa. Pepito. Ku. Ito naman. Hay. Okay, masakit? Pa. Ay. Pa. Apa. Next. Paa. Pusa. Next. Yun. Piso. Ang galing Next. na piso. Ayun o, next. Pito. 7, 8. Ano eksian? Pela. Susan. Ya. Ya. Ayun, ano yun? Papaya. Ulala. Ito, ano to? Ito. Lana. Kasi. Na. Pipino. Next. Ay, palang pipito. Next. Ba. Bo. Ay. Lo. Paborito dapat yan eh. Baliktad eh. Pa. Bo. Rito. Lito. Ito naman, next. Next. Ano to? Ito lang oh. One only. Usap. Usap. Next. Usap. Next. Si. Pepito. Next. Si Pepito. Next. Pusa. Ni. Pito. Next. Si Pepito ay may pusa. Ayoko na eh. Next. Okay, look mo to. Look mo to. Ano to? Ano yun? Basahin mo. Apata. No. Apat. Oh, so fast. Apat. Ayun pala sa... Sige na. Mga. Ayos.
Ina. Ni. Ay. Iya, iye, yi, iyo. Ano to? Ulit. Ni. Iya. Pa. Bo. Lo. La. Li. Lo. Ni. Pe. Pi. Po. Ang. U. Pa. Pe. Pi. Po. Pu. Pu. Sa. Na. U. Ano po? Pu. Ti. Pi. Na. Ka. Ka. An. En. In. In. Na. Ni. Ay. Ha? Yeah. I. To. Go. Di mo pa pala alam to. Oh, tulok mo si mami. Nang. Mga. Nang. Mga. Ang. Oh, lock mo oh. Ang. Wag mo tanggalin mo lang yung A. Ano yan? Nang. Nang. Go. Nagtanggal siya eh. Oh, lock mo. Team. Nang. Ano yung tunog yun? Ano tunog to? Ano to? Asan na ba yun? Ano to? Kay. Po? Kay. Basahin mo to. Ano to? Anong sound nito? Pa. Kay. Basahin mo. Na. Pay. Good. Ah!